Ilisimatusarfik ukiuni 40-nngortorsiorpoq. Ukiut 40 matuma siorna ilinnialersut siulliit ilagaat Bolette Olsen. Nuanneq inuusuttuulluni taamanikkut periarfissatsialassuaq nunatsinni aallartittoq. Ilisimatusarlutik ph.d.-nngortut nalliuttorsiutigineqartut Qanoruup naajartulernerani aamma takusaqarfigissallutigit. Qanorooq tallimanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Kommunerujussuit 2009-mi pilersinneqarneraniit siunertarineqartut iluatsinngitsut kommunillu aaqqissuunneqaqqinnissaannut suliniutit aallartereersut nunamut namminermut naalakkersuisup Jess Svanep oqaatigaa. Nuna tamakkerlugu innuttaasut kommunerisaminni oqartussaaqataanerorusupput, kommunalbestyrelsillu sulinerat pillugu iluarisimaarinninnerat appasippoq. Tassa tupaallaatiginngilara inuit iluarisimaarinninnermut tunngatillugu apersuineq ingerlanneqareernerata inernera. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naliliinerup inerneri aaqqissuusseqqittoqartariaqarneranik tikkuussivoq. Tassami tassunga inerniliineq pisimappat taava allannguineq pisariaqarsimavoq. Ila isumaalunnartumik aarlerinaatilimmik oqaasertaqarpoq una taanna imaannaanngitsuuvoq, taamaammat tassunga ingerlaarnerput kommunit aaqqissuusseqqinnissamut taanna sammivigisariaqarparput, innuttaasut iluarisimaarinninnginnerat oqariartuutaappat. Kommunit 2009-mi 18-iujunnaarlutik sisamaannanngortinneqarput. Allaffissorneq marloqiusaasoq ataasiinnanngortinneqarnissaa innuttaasullu qanimut oqartussaaqataanerisa nukittorsarneqarnissaa ilaatigut siunertarineqarluni. Siunertaq taanna naammassineqanngitsutut uanga isigivara maannamut. Aamma marloqiusamik allaffissorneq ataasiinnanngortussatut siunniutaagaluartoq massakkut nikinngilaq, immaqaluunniit marloqimmik allaffissorneq annertuneruliinnarpoq. Tassa ila orninniaat tikinngitsoorneqarpoq. Taamaammat oqarpunga iluatsinngilaq. Innuttaasut oqartussaaqataanerorusunnermik kissaateqarnerat kommunalbestyrelsillu sulinerannik iluarisimaarinninnginnerat tusaaniarlugu Naalakkersuisuniit suliniuteqarlutik Jess Svanep oqaatigaa. Piviusorsiussuugut aaqqiissutissaq pitsaanerpaaq massakkut ujartorniarlugu suleqatigiissut pilersipparput. Aamma una massakkut tigoreeratsigu aamma annerusumik sakkussaqalerpugut, kissaatigineqarpoq iluarsartuusseqqinneq pisariaqartoq, aamma ullumerniit pitsaanerusumik taama oqartussaaqataanera aaqqissuunneqaqqittariaqartoq uani kissaatigineqarpoq. Kommunillu avinneqaqqissappata Inatsisartut tamanna aalajangigassaraat. Qanoq kommunit isikkoqarusunnertik, qanoq amerlatigerusunnertik taamanikkussamut soorunami Inatsisartut tigoortumik aalajangiiffigineqarnissaat taanna siunertaasussaavoq. Allanngortissinnaajunnaarlugu ingerlavik massakkut isumaqarpunga ingerlavigilerippoq. Kommunit aaqqissuuteqqinnissaat qanoq ilusilerneqassanersoq suli aalajangiunneqanngitsoq nunamut namminermut naalakkersuisup Jess Svanep ilanngullugu oqaatigaa. Umiarsuit takornariartaatit arferit qimaatittaraat piniartut takornarialerisullu isumaqarput. Tamannali arferit suut pineqarnersut apeqqutaalluni ilumoortortaqarsinnaallunilu eqqunngitsortaqarpoq. Arferit pillugit ilisimatooq Mads Peter Heide Jørgensen oqarpoq. Arferit nunatsinni nerisarineqarluartut ilagimmassuk piniartut isertitaqaatigilluartagaasa ilagaat. Takornarialerisut aamma ilaat arfernik takornariartitsisarnertik isaatitsiffigilluartarpaat. Arferit sianigalugit umiarsuit kangerlummi angalasinnaanerat killilersuiffigineqartariaqartut piniartut takornarialerisullu aamma noqqaassutigaat. Arferilli suut pineqarnersut apeqqutaasoq Pinngortitaleriffimmi arferit pillugit ilisimatooq oqarpoq. Umiarsuit arfernut akornutaasarnerannik takussutissaqarpoq, aammali arferit ilarpassuinut akornutaasannginnerannik aamma takussutissaqaaluppoq. Apeqqutaalluinnarpormi arferit sorliit eqqartorneqarnersut. Hvad for en type af, vi snakker om. Assersuutigalugu qipoqqaat Nuup eqqaaniittut takutippaat arferit ilaat nipiliorfiusumi angallaffiusumilu uumalluarsinnaasut akerlianilli qilalukkat nipinut malussarissuusut arferit pillugit Ilisimatuup Mads Peter Heide Jørgensenip oqaatigaa. Umiarsuilli pisuutinneqartarnerat eqqortuunersoq nalornissutigaa. Det er relativt få. Umiarsuit takornariartaatit Tunumi angalasartut amerlanngillat. Ittoqqortoormiit Kangerlua nunarsuarmi anginerpaavoq. Tallimanik qulinik takornariartaatinik tikinneqaraluarpalluunniit arfeqarnermut apeqqutaavallaarnavianngilaq. Paneeraq Noahsen Henrik L. Hansen kingoraarlugu Nunatta Nakorsaaneqarfiani oktobarip aallaqqaataani nakorsaaninngussaaaq. Nunatsinni nakorsaanertut atorfinitsinneqarnera pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain ilaatigut ima oqarpoq. Inuiaqatigiit peqqissusaanik nappaataanillu immikkut ilisimasalittut nakorsaagami atorfiup isumaginissaanut Paneeraq Noahsen tulluaqqissaartuuvoq, Agathe Fontain tusagassiorfinnut nalunaarummi taama issuarneqarpoq. 2017-imili nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen ukiorpassuit ingerlaneranni qasusueqaluni suliarpassuinut Naalakkersuisup aamma qujaffigaa imalu oqaasertalerlugu. Nunatta nakorsaaneqarfia ilinniartutut atorfiit nakorsanut kalaallinut qulakkeerneqarnissaat sulinermini pimoorussimavaa, taamaattumillu maanna nakorsaanermik kalaallimik siulliusumik atorfinitsitsisinnaanitsinnut sunniuteqarsimaqaluni, Agathe Fontain taama oqarpoq. Ilisimatusarfiup ukiuni 40-nngortorsiornera aammalu ilisimatusarlutik ph.d.-nngortut arfineq-marluk allagartartaarnerat ualeq manna Ilimmarfimmi nalliuttorsiutigineqarput. Asasakka nalliuttorsiortut. Ukiumi nalliuttorsiorneq Ilisimatusarfimmi rektorip Gitte Adler Reimerip tikilluaqqusineranit ammarneqarpoq. Ilisimatusarfik 1984-imi februaarip aallaqqaataani atuutilerneqarmat Inuit Institutsimik taaguuteqaqqaarpoq. 1989-imilu Ilisimatusarfik universitetitut pisortatigoortumik taaguuteqartinneqalerluni. Ilisimatusarfiup ukiuni 40-nngortorsiornera kisiat nalliuttorsiutigineqanngilaq. Ilisimatusartummi arfineq-marluk ph.d.-liaminnik soraarummeertut allagartartaartinneqarput. Taakku saniatigut immikkut ittumik nersornaasiinermi Ilisimatusarfimmi ilinniartitsisut kalaallisut oqaasillit nersorniarneqarput. Ila ulloq nuanneqaaq, ullorsiorluaqaagut, immaqa misigisat immaqa aamma akillitsisimanertut immaqa misigivagut, sualummik tulluusimaarutigaarput ullumikkut immaqa ph.d.-nngortut arfineq-marluk Ilisimatusarfiup oqaluttuarisaani taama nerani taama amerlasigisunik ilisimatuunngortitsigatta ph.d.-nngortut. Immaqa saniatigut ukua eqqaasariaqarput, ukiut 40 matuma siorna ilinniartut siulliit allatsissimasut aallartissimasut Ilisimatusarfimmi aamma taakkua immikkut immaqa maluginiagassaapput. Sammisamiiginnassaagut, tamatumuuna Ilisimatusarfiup aallarteqqaarnerani ilinnialertut siulliit ilaat eqqaamasilikkersaartipparput. Oqaasilerinermut tunngasut atuakkagut. Tassa taamanikkut atuakkagut. Bolette Olsen ukiut 40 matuma siorna Ilisimatusarfik atuutilermat ilinniarnertusartuni ilinnialeqqaartut quliusut ilagaat. Ilisimatusarfimmi ilinnialerpunga februar aallaqqaataani 1984-imi. Atuagatta ilaat siulliit. Oqaasilerinermut tunngasuupput. Nuanneq, inuusuttuulluni taamanikkut periarfissatsialassuaq nunatsinni aallartittoq. Aamma soqutigisatsinnik sammisaqaramik oqaluttuarisaaneq. Taavalu ulluinnarni pissutsit. Taavalu Issittumut tunngasut oqaatsillu sammisarigatsigit taamanikkut. Inuit Institutip pilersinneqarnissaa Lars Emil Johansenimit Jonathan Motzfeldtimillu siunnersuutigineqarpoq. Landsrådet 1974-imi ukiakkut ataatsimiinneranni ilaasortanit tamanit akuerineqareersorlu ukiut qulit qaangiummata piviusunngortinneqarpoq. Inuit Instituttitut taagorneqarpoq, kisianni aamma aallartikkamili taamanikkut Ilisimatusarfimmik aamma taagorneqarluni ulluinnarni. Ilinniarfittaassarlu suli aallartinngitsoq inuusuttut akornanni tusaamaneqalereersimavoq. Taamanikkut 82-imi HF-imi naammassigama utaqqivara Ilisimatusarfiup aallartinnissaa nunatsinninngaanniit aallarusunnginnama soqutigalugulu una periarfissiisussaq ilinniarfissaa. Periarfissarlu utaqqisaa maanna inuuneranut sunniuteqarpoq. Maannami ukiut 35 atuagaatilerisutut Bolette Olsen sulisimalereerpoq. Atuagaatilerisutut ilinniaqqissinnaani tassani periarfissanut ilaammat taanna soqutigalugu aamma toqqarnikuuara. Sutortarfipput taamanikkut aajuna. Inuit immaqa tallimat issiasinnaapput. Nerriviusamilu aamma issiasoqarsinnaalluni. Ilisimatusarfik aallarteqqaarami Nunatta Atuagaateqarfiata ilassutaani aallartippoq. Taamanilu aamma kollegiarpassuaqanngimmat illuinnarmi ilinniartut ilaat inissinneqarsimapput. Uffarfeqanngilaq, anartarfik imaartagaavoq. Ila atukkat taamaattut ajorinngilagut. Anerluta kollegiat eqqatsinniittumut uffariartarpugut. Uffartoqaraangat utaqqeriarluta, uffarunnaaraangata uffartarluta, panerseratalu aneqqittarluta, najugaqarfitsinnukarluta. Atukkat assigiinngillat, kisianni inuususseruttornerup nalinganiummat tamakkua soqutiginngilagut, taamaappoq. Nunatsinni siullersaalluni professoriusoq Robert Petersen Ilisimatusarfimmik tunngavileeqataallunilu siullersaalluni aamma rektoriuvoq. Taakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Ataasinngorpat arfineq-marlunut tamaanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunngikkisilu.